Hello, moi Atu Jamir, apni khan saise Hornbill TV, aji la news roundup enia janai dibo. Tsungkiki Youth Organization khan November 17 te Tsungkiki Village Jubilee Ground te Tokhu Emong Festival manaise. Theme, Senjumta Tokhu koi kena, kuntu matlab unity pra festival. Chief host Senchumo Lotha pra tai laga speech te cultural roots khan janibole laga importance to koise. Etu festival te cultural gana, dance, yodeling aro tug of war khan thakise. Hallelujah. Ekemevamo ebotso. Nchenchana ekemhonaivan tokoshang dofu tsukona. Ena monso tanding menteng putson dofu nipia nivutson dukala. Eranchoro uyake vona mo he. Erancho kha tokulo, tokuta cho. Mbong cho la dona. Ede chili jo, ede cheka benje saka. To ina dekhicho. Ede cheka benje ose ede oyamna. Epfu tokoji ede chili ji lo ebyangge ki. Epfu tokola ose cheka dala. Kutang ede chili jin liasana. Ede jo, tsang tang zu. Orange shai so je, nteng jo jo. Ede chili ji lo. Na, senjam tao ji. To fi lo. Etelan eli zo zo. Sui si da ka. Tsiding mha, oyi shida, tokhuda, nlan sida, senjami ki do, mutanga tsui vana. Mutsi jangna, ili sida rua thang, tokhuda na, ejugana. Hena si, vandai vuvim bana tsua sa lia. Kipten ji mo, yani ki, wada ji ede janga kwa nyande, bro. Kumana ha, aso di shilo. Peren District Lamhai Namdi Bosti te ja kali November 7 te Western Sumi Youth Front khan pra Kuba Khor July dia opor jamala ola piche te Peren aro Chumukedima borders area te Commissioner of Police Dimapur pra Section 144 CrPC impose kuri kena ase. Etu opor te DC Peren pra bi Lamhai Namdi Bosti aro adjoining areas te Section 144 CrPC impose kurishe. Curfew impose kuri kena ahia homoi situation tu itia kinika ase, ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Peren District, Lamhai Namdi Bosti te jamala hoi kena thaka tu notun nohoi. Ja sal March 22 te bi Lamhai Namdi Bosti aro KV Bosti mojote jamala hoi kena tinjon Zeliang manu ke bi murai di kena ahise. Aro kali hoile bi Western Sumi youths khan ahi kena Lamhai Namdi te enika jamala ula opor te bi atjon jokhom hoi kena ase. Aro itu laga situation law and order control kuribo nimite, santi rakhibo nimite, itia Commissioner of Police Dimapur aro DC Peren pra bi itu Section 144 CrPC lagai kena itia jai ase. To itia moi Pimla Bosti yate Chumukedima aro Peren District laga itu boundary area te aina ase. To itu ekta main entrance gate ase Peren jabole laga, itu gate bi. To moi itia dikha nisna yate Pimla Bosti yate junction te security force, IRB khan hoile bi aro civil defense aro home guards police khan bi ahi kena yate tahan duty kuri ase. Kile mane itia itu situation ja kali Lamhai Namdi te eneka jamala hoina aina youths khan ahi kena itu ghor khan bi julai dia opor te itu aro situation tu escalate kuri kena etu bia nahobo nimite etia security force yate ekla nohoi, tate Molvom side phale pra, Molvom side te bi etu security force alag alag jaga te junction te lagai kena taikhan etia jai ase. To moikhan dikha nisna etu taxi, local taxi khan ke tu ply kuribole koi ase, kintu taikhan etu eku yate pra etu jamla nahobo nimite gari khan bi, taxi khan hoile bi rokai kena, police khan, IRB khan yate, mahila khan hoile bi yate station kuri kena taikhan etu aji duty kuri ase. To jakali etu 12 baji pra etu section 144 CrPC etu Chumukedima aro Peren district border belt te enika CrPC lagai kena pasjon opor etu bunduk hoile bi, dao khan hoile bi, lati khan hoile bi dhuri kena nabirabo koina section 144 CrPC tu etia impose kuri kena ase. To situation bhal noha tak etu CrPC section 144 bi impose kuribo koi kena ase. To etia moikhan yate ahi kena moikhan yate kunba aha ja kura khan logote bi moikhan kotha kurise aro yate police personnels khan logote bi kotha kuri kena etia tak tu situation tu eku jamala hua tu nai, hoile bi law and order maintain kuribo nimite taikhan etia yate hoile bi alag alag jaga te taikhan etu police personnels, mahila, IRB khan hoile bi station kuri kena etia situation tu etia tak tu eku jamala nai, thik pra jai ase. Hoile bi enika laga situation aro na ulabo nimite taikhan precautionary measures loi kena taikhan etia yate hoile bi alag alag jaga te etu duty kuri ase. To moikhan jana nisna etu Lamhai Namdi Bosti aro KVA Bosti mojo te enika land, etu mati opor te ekta resolve kuribo na pari kena etia tak ahi ase. Aro etia both the side, etu bosti side phale pra bi, etu both the community side pra bi government ke para tak jaldi etu land boundary issue bi etu demarcate kuri kena etu kuri dibi koi kena ase. Kintu etia state government eku further step naloi kena etu mati laga issue opor te bi eku conclusion nathaka nimite both the side phale pra bi enika retaliation kuri kena taikhan etu mati opor te juja juji kuri kena enika situation bi ahi ase. Aro enika situation aro jaldi state government hoile bi etu resolve nakurise koile aro ahibole din te bi enika jamala ulabole laga chances bishi ase. To etia moikhan yate ground report yate ahi kena etu Pimla bosti ase, etu Chumukedima aro Peren district mojo te ase. To etia tak tu ground report hisab te yate ahina moikhan sa hisab te eku jamala nai, opor phale bi entrance te bi taikhan rukhi kena ase koise. To etia tak nimite tu eku jamala nai, bhal pra etu law and order tu maintain kuri kena jai ase. Etu nisna aro moikhan aro latest update janibo nimite sai thakibi Hornbill TV. Moi Adonai Re with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Burma Camp Zeliangrong Colony pra November 3 te 17 year old Jahida Begum hari ja toh etia tak bi napai kena ase koise, 17 year old ama pra koise. Begum toh day 3 din te 12 aro 1 PM bitor te hari jaise koise. Hari ja laga din te Jahida Begum toh blue aro pink color salwar lagai thakise koise. Begum laga ama pra koa toh koa laga hisab te hoile tai mon dukh pra eku bi kuribole napari ja ase. Aro kun kun hoile bi tai ke dikhile phone number 6909435522 aro 8415883493 te call kuri dibi koise. Abi etu laga details sabo. November 3 te ekta maiki Jahida Begum koi kena maiki ekta ghor pra hari jaise. Aru ghor pra hari ja piche te tai la ama aru tai la aunty toh ena police case khan te bi tai khan jai kena FIR bi lodge kuri dise. Aru iman mon dukh hoine tai khan yate Hornbill TV office ke bi approach kurise. Aru tai khan toh ena moikhan ke details khan etia bi nadine ase, hoile bi moikhan tai la aunty aru tai la ama ke etu tai toh thik kina hoine hari jaise, etu khan bi hudi hoile etu lage, etu Jahida Begum toh etu tai la photo ase, aru tai toh 17 years old ase. Toh tahan kote buhi, aru tai la ama khan la bhabna kine ase, aru kunba ke suspect kura la ase na nai, etu khan bi hudibo. Toh apni toh Jahida la kun ase? Phupu ase. Phupu ase. Acha, aru apni toh? Moi ama ase. Acha. Toh thik kine hoise, moikhan ke olop koi dibo. Ami khan te tu Sunday din te yate para jaise Burma camp te. Jai kene kam kuribole jaise. Aru sombar te kam jaise, Mongolbar kam jaise. Budbar bi ghor bohise, Bisudbar din 12 baji piche para nai. Ekilote bhat sat khai kene ghumaise aru chukri nai tate para. Tai 3 tarik te harise na? To apni to ine suspect kunba, apni la bhabna kunba ase na nai, tai kunba lote polai jabole bi pare na, kunba tai ke duri loise wala na, tai ine kiba problem thakine ghor pra polai jai na la bhabna kunba ase na nai apni? Nai, moi to etu sa nai, pola ja tu na, etu kunba la to chukra khan logote bi kotha dekha nai kora. Aru moi sa nai, bhabna bi etu nai. Hoile bi khali etu moi la chukri, ami khan ama chukri duita kam jaisile, ghor te 12 baji te bhat khai kena bohise, aru moi ghumai jaise, chukri tate pora 12 baji piche pora nai. To apni khan na ghor, apni khan to buhia to kote buhia? Burma Camp. Burma Camp te. Zeliang Colony. Acha. Burma Camp Zeliang Colony te buhia na apni khan to? Acha, to apni khan la tare ghor la osor te thakia khan, apni khan la etu neighbors khan kunba ena tai ke dikhishe ena khan ase na nai? Tai khan tu najane, tai khan la ghor te boha time te tu ase, aro tai hara time te najane koi ase. Tai stall kora time te tai khan etu photo uthaisile to. To apni khan FIR lodge kuri dish na? FIR to kurise. Tahan FIR lodge kura to yate ase, etu tahan la bacha harai dia la FIR to, aru koi dia nishina tai la naam to etu Jahida Begum ase, aru tai to 17 years ase. To apni khan manu kunba ke hari ja time te tahan kapra ki lagai thakine harishe ena la bi koi to, kapra to, kapra itu lagai thakine harishe. Acha, to kapra to itu lagai ne harishe, tai to salwar kameez lagai ne ase, blue aru pink ase, tai la shawl bi pink ase. Itu nishina mohan itu la photo khan bi mohan la itu te attach kurine diwo, aru kun hoile bi tahan la ama khan bi, tai la ama to mon dukh hoine bhat bi nakhai ne ase koi ase, aru November 3 ra he hari ja din November 3, itu din te 12 baji aru 1 baji la bitor te hari ja to itya tak bi napai kene ase, aru tahan bi ena eku tahan to suspect bi nai, mota kunba lo polai jaise na, problem kunba thaine polai jaise na, hari ja to ki karne harishe etu khan bi tahan eku ena idea nai ena to koa ase. Hoile bi photo to attach kuri dia nishina kun kun hoile bi etu family khan ke morom kuri kene, kiba jana jani hoile to mohan ke, tahan ke inform kuri di, mohan tahan la mobile number khan bi sob itu attach kuri ne di dibo. Itya karne details tu iman ase, mohan tai ke paile to. To te paile bi ani dibi koi kene. Acha, hoi. Aru tai ra request kura to etu maiki ke kote jaga te hoile bi paishe koile family ke contact kuri ne ani dibi koi kena bi janai di ase. Tahan buhia to etu Burma Camp Zeliang Colony te buhie koi kena bi janai di ase. Aru baba bi eni bi choku pura na dikhe. Tai khan ma beti kam kuri ne khai, etu pura choli ase din. Bhai khan, baba to choku pura na dikhe. Bhai khan chutu chutu ase. Iman iman he ase. To tai to koa to tai la baba to blind ase, aru tai la ama tahan he kam kuri ne ena poisa ani ne family ke bhat khilai koishe. Etu karne please ra tahan ke ena modot kuri dibi paile ena koine tahan ke bi, etu viewers khan ke bi request kuri ase. Aru updates khan tai ke paile ena updates khan bi di thakibo. Itya karne iman, moi reporter ke Christine Yuki hua, with camera person ke Tholeno, for Hornbill TV. Hodai sal Manipuri community khan Tripura laga alag alag parts khan de Ras Leela festival do organize kure. Hoile bi itya do itu festival kali Manipuri community karne hi limit na hua hoishe. Manu khan alag areas khan pra bi part lobo paribo itu festival de. Monday rati Agartala laga Radha Nagar laga Radha Madhav temple de itu festival do dikhi paishe. Itu sal laga Ras Leela festival do temple de organize hoishe, kuntu Tripura laga Chief Minister Dr. Manik Saha pra 224th Ras Leela festival do inaugurate kurishe. Festival laga organizers khan pra Chief Minister ke traditional customs khan follow kuri kena welcome kurishe. CM Saha kuishe tai itu festival de bacha homoi pra ahe ase aro koi kena aro Tripura de manu khan do sob walks of life de pra ase kuishe. Kudu unity bi ase. রাধানগরে আজকে এলাম এবং শুধু আজকে না, ছোটোবেলায় এখানে প্রায়শ আসতাম। ইভেন এই রাসলীলা উপলক্ষে এই রাধানগরে এসে আমাদের কিছু আত্মীয় স্বজন এখানে আছে, তখন ওদের বাড়িতেও থাকতাম। তো এতদিন বাদে আবার নতুনভাবে এখানে মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আজকে নিমন্ত্রণ পেলাম, খুবই ভালো লাগছে আমাদের। তো এখানে যে বিগ্রহ এখানে রাধাকৃষ্ণের আনা হয়েছে এবং কীভাবে প্রতিষ্ঠিত এখানে হয়েছে, সেই বিষয়ে বিস্তর এখানে আমাদের যে যিনি এই বিষয়টা দেখছেন, উনি বলেছেন যে কীভাবে এখানে রাজন্য আমল থেকে প্রায় 200 বছরের উপরে, 224 বছর ধরে এই যে রাসলীলা এখানে হচ্ছে। আমি যেটা বললাম, আমরা ছোটোবেলায় এখানে এসে থাকতাম এবং এগুলো রাসলীলা এবং মেলা দুটোই আমরা দেখতাম। তো unity in diversity যেটা ত্রিপুরাতে সমস্ত মিশ্রভাষী এলাকা। Selection Test for Graduate Teacher Examination te qualified hua candidate Education Minister ke kam appoint kuribole karne demand kuria toh momentum gain kuri ase. Etia candidates khan kun STGT 2022 ke clear kurishe, tai khan bi join kurishe. Etu agitators khan toh Education Minister ke aji log kurishe aro jani paishe ki Education Minister pra tai khan ke eku homoi nadia karne etu khan tai khan etu protest toh minister laga ghor bahar te kuri ase koi kena. Etu protesters khan laga demand toh STGT exam clear kuria khan sob ke kam dibole lage koi ase. Tai khan etu demand laga discuss toh Finance Minister aro Education Minister logote bi kurishe kote duita minister pra bi assurance dishe vis-a-vis recruitment de. আবার এখানে এসেছিলাম। গতবার আমাদেরকে শিক্ষামন্ত্রী বলেছিল যে চাকরিটা দেব, ফাইল পাঠাবো বুধবারে। তো আমি জানি না যে কোনো রাজ্যের শিক্ষামন্ত্রী মিথ্যা কথা বলে কিনা, আমি জানি না, কিন্তু আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছে, প্রতিশ্রুতি দিয়েছে আমাদেরকে, আমাদেরকে আশাবাদী করে রেখেছে, কিন্তু বুধবারে ফাইল পাঠাবে বলে এখনো পাঠায়নি। তো গতবার আবার আরেকবার এসএমওর সাথে সাক্ষাৎ করেছিল, তখন বলল যে ব্যাপারটা এখনো বাকি আছে, তোমাদের হয়তো দেবো না, নতুন করে পরীক্ষা দাও। তো আমাদের প্রশ্ন হলো, আমাদের এই যে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে ব্যাকলগ পোস্ট যত শূন্য পদ রয়েছে, তো কতবার আমরা পরীক্ষা দেবো? তো আমরা আমাদের এসটির ব্যাকলগ পোস্ট এখনো অনেক হাজার হাজার বাকি আছে। এটার দাবিতে আমরা এখানে আজকে গ্যাদারিং করছি। কোন দপ্তরে? শিক্ষা দপ্তরে। এসটি আমরা আছে মানে 300 থেকে 350-র মধ্যে ক্যান্ডিডেট আছে, qualified candidate. Kiphire District Pungro Town, Tsuwong Ward te kali 2:30 PM te ghor ekta te jui olaishe. Sources laga hisab te etu jui toh electrical short circuit te pra hoishe, kuntu homoi family laga members sob kam te thakishe. Etu incident te pra eight family members khan homeless hoishe. Etia etu family members khan toh khandan manu laga ghor te rukhi kena ase. Family toh weak economic background pra ase, kude ekjun bi employed nohoi aro ghor malik toh kheti te kam kuria manu ase. Etu karne appeals khan ase etu khandan ke modot kuribole karne. Family te mota chokra aro maiki chokri khan ase, kun sorkar private school Pungro Town te jai ase. India laga rishta Russia logote thakia toh ekta advantage hoishe, kuntu New Delhi khan aha homoi te bi rakhibo koi kena External Affairs Minister S Jaishankar pra koishe, aro Moscow logote ekta strong ties thakia toh reaffirmed kuri kena koishe ki etu duita desh laga rishta toh bishi pra test hoi kena ahi ase koi kena. Jaishankar pra etu khota khan toh Moscow te Russian Foreign Minister Sergei Lavrov logote joint press conference te koa ase. Western country khan pra Russia te pra oil import nakuribole koa te Jaishankar koishe ki India toh Russia pra oil import kuria te advantage hoile tai khan aro loi thakibo koi kena. The oil supply issue. You know, there is a, I mean, first of all, there is a stress on the energy markets. Okay, this is a stress which has been created by a combination of factors. But as today the world's third largest consumer of oil and gas, a consumer where, you know, the levels of income are not very high, it is our fundamental obligation to ensure that the Indian consumer has the best possible access on the most advantageous terms to international markets. And in that respect, quite honestly, we have seen that the India-Russia relationship has worked to advantage. So if it works to my advantage, I would like to keep that going. Central Government pra Karnataka laga retired High Court Chief Justice Rituraj Awasthi ke Law Commission of India laga chairperson nimite appoint kurishe. Etu logote panch jun members ke commission nimite appoint kurishe. Justice Ritu Raj Awasthi toh Karnataka High Court laga Chief Justice October 11, 2021 te pra July 2nd, 2022 tak kurishe aru Allahabad High Court te April 13, 2009 te pra October 10, 2021 tak kurishe. Notun chairperson aru pasta members appoint kuria piche te central government khan pra reinstated kurishe. August 2018 te commission laga last chairman retire hua piche te ek bar bi reconstituted hua nai koi kena koishe. Rajasthan laga Chief Minister Ashok Gehlot pra koishe ki Old Pension Scheme toh desh te aji nohoile kali implement hobo koi kena. Sorkar pra Old Pension Scheme toh Rajasthan te implement kurishe, kuntu te 300 manu benefit hobo. Himachal Pradesh sorkar khan bi etu anibole lage koishe, kile koile Gujarat aru Himachal Pradesh te anti-incumbency ase koi kena Gehlot pra janai dishe. Shimla, Himachal Pradesh te आने का सौभाग्य मिला और press conference ये जो हो रही है, आपको मालूम है कि चुनाव चल रहे हैं और उसके बीच के अंदर जो जो इशू बने हैं देश के अंदर, प्रदेश के अंदर, उसको लेके मैं कुछ कहना चाहूँगा आपसे, क्योंकि हालात बड़े गंभीर हैं देश के अंदर। जिस रूप में धज्जियाँ उड़ रही है संविधान की और लोकतंत्र खुद खतरे के अंदर है। और राहुल गांधी जी जो यात्रा कर रहे हैं, वो यात्रा का मार्ग तो है निश्चित, परंतु संदेश पूरे मुल्क के अंदर है कि वो क्या कहना चाहते हैं। एक महंगाई कमर तोड़ दी सबकी, देशवासियों की, बेरोजगारी, जो युवाओं के अंदर फ्रस्ट्रेशन आ रहा है। फिर आप देखते हैं कि जो जो हरकतें होती हैं कई तरह की, वो भी उसका कारण है कि फ्रस्ट्रेशन की हद होती है। 2 करोड़ के वादे तो धरे रहे उनके। और तीसरा, डेमोक्रेसी है देश के अंदर। और मैंने कहा एक बार, प्रधानमंत्री जी आए थे अभी 5-6 दिन पहले राजस्थान में, मैंने कहा, प्रधानमंत्री जी, आप दुनिया के मुल्कों में जाते हो तो आपका मान सम्मान होता है, इसलिए होता है, एक तो आप गांधी के देश से आए हैं और एक आप 70 साल के बाद में Etia karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibo Hornbill TV.